di pusina min terbang kami serakan itu dah jelapi tangan kayu insan bagai kaki itu tentunya kiamat hadiri ada mulainya guru lama tobat meninggal dari mulai elola tobat di zaman kini dan jangan merasa kemudian hari kembali itulah harganya Aduh,
Amor
jalan Dewi Jodi Kiko Wahai saudara oleh yang lain tolak Wahai saudara oleh yang lain tolak La ilaha illallah oleh yang tak paham Yang tak paham lesiya terkalam Dia dapat dia katakan Wahai sahabat itulah saudara itulah korban dan kolah sampai wafat kita ada dunia bakal ada boleh seorang pun tidak orang lain orang tidak ada lain datang dua orang malaikat bunyi malaikat itu dengar itu dengar Imam muka wa kabila tuka wa rusulika wa dinuka itulah danyo amat ibadat itu kamanya wa kanodela jadilah deso apa dia lagi itu apabila Al-Quran intalah kadika kulima sakia di batu olah jadilah kaji kami aduh dan kini ada lagi akan demasuk menyambut imannya kayu dari topa singgalang antaran kalai saban tajaku Agaro cila kola de banyu para pone buala de banyu Ode nane buala de mayo de nani dunia de kolan Wala pangulunan kita sakuman itu balap pandi Tola di dalam sajo kami tanyo Ode nane iyo nane abadi pada dan lo jarang aja basuh de jodi dio dengan kami badangan de maram de bulu bulu kami mandangan de jodanyo de baba inna menjadi doa aku kalau nanti dia dayung dengan osamuyo tasadi dia mengejo tanyo jawab yo ala kasadio dengan kami lapar incikan pasatu yo cilang yo depan ulu kami depannya Tuhan kami yo depannya yo cilaku panulu atau ini mama ananku kami depannya Tuhan kamu banamu pangulu ketua iyo nanakanlah denamu nani kato kende ketua tontong raladang jadi juo itoko idola kemaguno kalau nanti bodi manusia kok kabaran saja baru tampak kolai nari tuli yoi kata baju agak tua banamu pangulu di Tanjung iyo nari tula denamonyo makna pangulu lagi Tanjung ko agak orang lah ada kato inyo pasora orang lah pasora puto iyo bapak nak kaun bapak kawan mau tak kau taklah kawan pulo itu jalan kola kenyo mama oh bilangnya iyo enakanu agak itu mana mau pangulu ne tupai tuo iyo nani pula denamonyo kalau nasi pandai tupai tuo ada
yang tak gagalai lahan yang dipangkatakan sajo nanale indah Allah tak turui nan panggilan tak basauti awak menggambil di rumah sajo nan sabut tanamu melapirkan ke anak kemanakannya Salsa berikan Pakai lah panamu pangulunde ayam gadang odang abana lama ananyo aku kuku badan yang berbasi dari otak jibatan yang tajam pulo tapi pelajamu anak ayam sekalian membatal pulo indah adonan doa alemu ia pangulu sarupo ipo aku manjaya sabana juga olah takana letano sarupo rajo umpamu rajo desi pagoka atau jorajo pagaru yonyo tapi alemu agak sakit leliau nanti tidak menaruh pulo itu lagi lagi tidak kok bilangan dia pangulu aku su ayam la de galanyo nanti kantokan pangulu de busu ayam aku su iyo la maniayo ayam pulonyo de maneso asagalo buatanyo mama cha orang abakaum mama cha supula jokoronyo abanya iyo lan tapabue sumpah sarapala di tangguhnya di dunia iyo nangkana ikut dia kira masuklah neraka itu nanti bilangan ketalibo namunani yola babahayo elo iyo kaji babisi nan kahanami yola denonanko jadi dia soyo kami iyo de malanya watatanyo kalau kami ada sakit banyak kurang yang ketalano dan namo bali ada lagi mentorano iyo namo tukang silawe kampe ampenyo kami tubo yo kami dele yo nalagay judo iyo nanti begitu lah ilo nangko memang agak labarasio aku lena jadi limo sajo kami cancang ko samo tibo ayah kalai masuk ini kabakenyo kawan kabakanyo kabakemo panada singal lantara kanyo kami mamasakanyo kasi kira kasapatan jodoh oleh pakarolan sejarah aku mengadakan sahabat sajaku kata itu baca oleh nanela kan kami kanyo meminta seorang lah bapak kami minta tanyakan kata pano de singgalang iko wana lagu ni tanyo urtua iyo suna ambo orde di pangkala de sejarah akan kami lah de pareso adat josara iminang kabo manoko inyola de nampuo de manola de nalatu de nane antaro de natu Botuo saraba botuonyo manoi yola dana tu manonan muduan tarola kaduonyo
Joy Rama tengah malam mai boigo ya male orang Minang tuan Salmon pujo kerajo kami badu lapan pulau Asal terus. tetapi abalai jaro Adai pandai baninya air Oli cindu mak tampak de urang Ala bakal dia matang gindoe Oh kali kami baru siang tak sana malam ada jago pulo dulang timbago mama oi nambah bubur di mana mungkin orang tiga orang mandi jadi rasul malu yang mana lagi anggatan Maisa Bantul coba pekusui emosi mabilo kaselesai bata selesai hari lasanyo lu buani karun urang panjang Maisa Bantul coba pekusui emosi mabilo selesai yo bana selesai hari lasanyo buat karu ade urang panjaro ino manyoninga katamu ini ade toko yo joy amale kinna masuk kan kaki namu lagunya sinai panu jande mampu esaki kapalo memang samunya Tuhan di Tuhan bahasamu Ilahi usipanmu jande Sebuah dan nindak isi Ini di rumah mencalian-calian Candor kecoki tetap kamu Dan masih boleh di kodalam Mana jatuh main kau banyak kisahwan Aku lagi lawan Itu lagi halu Lagi di rumah orang-orang Bangun lautan sabali pinggang awak amat tiada simpan hujan tidak ada ingin gosongan ada kapai dari rumah tu dalam kucing orang engkau awak masih balaga kayu anak sabodi di bawah balanjo awak lagi hari kau tahu salah kau nak pergi boli pasti otak ala pasti tojang nak boli honda jotiti apa awak sentuh dia tobang jangan tinggi tahanlah salero gigi tujuan jadi boleh masuk mula dan coba umur panjang itu awak rumah beli TV dona yang simpan hujan satu lagi indah baisi
di umar macam cano cocok dia tamangan basi gole di pengalaman ala cano lama itu opanya kisawan Sama beli bawa aku Kalau dia baju adina Lagi di rumah lama Lodo tak beli pinggang Awak akan sakit mesti pakujan Tidak ada Indo sama ada kapan dari rumahku dalam kuncinya kepada engkau awak pasti bangga kayu awak pasti curang kayu atau jangan tinggi tahanlah selalu gigi umpu kaki boleh masuk imuran coba umur panjang isu awak umar beli honda pandai topang masalah masalah apa hari karena anak boleh bangkina dele Allah kami randa iyo kan itu randa nonton banyak di buku adon ngaku adon kuri kaja adonan bagi kirape adonan bagi giumba adon memakai sifatu adon memakai rumah dapang adonan pakai sarung ado pakai lekainya panjang memakai baju batik walau memakai baju badang adonan alar bagi adonan marang rupa kau adonan barang bui pendek adonan barang bui panjang adonan pamatunya lama adonan agak kurang adon bersalin bui belai pakai kain panjang ini laka di toko iyo iyo lama jola guna kaliana dari kami lagu iyo lewari lagu Jepang lagu Tokyo lagu karo eo mandi yang cipi punya kasih Kalau contoh saja Pak, Tentua. selamat pagi. Selamat pagi aku Jepang. Ayo, kau Apa itu Itji sansi goro baju goni serawat goro. Itu contoh ya. Kalau Jepang kayak apa ya? Kalau beneran. Kalau Jepang kayak apa? Kalau ini kan boleh kopu aja. Iya. Kalau banyak pendek, dia mau mungkin tu menampak orang Belanda. Nada kurang leo. Gitu lah. Iya.
Kalibalo, Pagilo, ay kababu asanay, bago mo indah. Sa kalibalo, masalado ka na, siya nasa mo, may masulo ka dyan, Ilagasi, ay kabalaki sanay, grabe man to, mag-iibot mo ang bumo, ilagasi, ay kabalaki sanay, grabe man to, mag-iibot mo ang bumo. Kamala itu ide kamala nombang, padahal lolore yang inagari. Kamala itu ide kamala nombang, padahal lolore yang ada bini. Jadi ayah dan punya anak umpamu, orang marah batu. Sedemikian tu mandi masih lawin tak apa ai, padahal ada di dalam batu. Sedemikian tu mandi masih lawin tak apa ai, padahal ada di dalam batu. Oleh